Comment dit-on ventilateur électrique en anglais? Air conditioner, electric fan, refrigerator. Electric fan. Inventé par Schuyler Skaats Wheeler en 1882, Invented by Schuyler Skaats Wheeler in 1882. comment dit-on mixeur électrique en anglais? Electric mixer, washing machine, microwave oven. Electric mixer. Inventé par Rufus M. Eastman en 1885, Invented by Rufus M. Eastman in 1885. comment dit-on lave-vaisselle en anglais? Vacuum cleaner, dishwasher, toaster. Dishwasher. Inventé par Josephine Cochrane en 1886. Invented by Josephine Cochrane in 1886.